Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Nusret dünyayı tuzlamaya devam ediyor. Şimdi İngiltere'de bildiğiniz üzere yeni bir şube açtı. İngiltere medyasında gündeme oturan gazetelerin birinci sayfasında yer bulan bir haber var. Bunu sizlerle ben paylaşacağım ve size bu konuyla ilgili görüşlerinizi soracağım. İngiliz gazetesi şunu söylüyor. Diyor ki Nusret'in müşterileri altın varak kaplı bifteyi yemek için 1500 sterlin ödeyen 24 ayar salaklar. Şimdi sorum şu. Nusret'e gidip binlerce euro, binlerce sterlin, binlerce lira hesap ödeyenler salak mı yoksa onlar işini biliyor mu? Haberin detaylarını da hemen size aktaracağım. İngiltere'nin önde gelen gazetelerinden The Sun, Londra'da Nusret'e giden İngilizler için ağır sözler sarf etti. Gazete, Nusret'in müşterileri altın varak kaplı bifteyi yemek için 1500 sterlin ödeyen 24 ayar salaklar diye nitelendirdi. Halle Richardson imzalı makalede 39,5 milyon Instagram takipçisi tarafından Saltby olarak bilinen 38 yaşındaki Nusret Gökçe, yenilebilir 24 ayar altın varağa sarılmış 850 sterlinlik biftekleri ve 100 sterlinlik hamburgerlerini İngilizlere satıyor ifadesini kullandı. Nusret'in müşterilerini Instagram'da bununla övünebilmek ve biftek için alışılmamış fiyatlar ödemek için sıraya giren hevesli ünlüler diye nitelendirilen Richardson, Nusret'te fahiş hesap ödeyen ünlüleri eleştirdi. Nusret'in hikayesine de yer verilen makalede fakir bir madencinin oğlu olarak İstanbul yakınlarındaki bir banliyöde doğup büyüdü ve 10 yaşında okulu bırakıp 13 yaşında kasap çırağı olarak işe başladı. Ünlü bir şef olmayı hayal ederken 2010 yılında İstanbul'da 8 masa ve 10 çalışanıyla ilk Nusret lokantasını açtı. Lezzetli yemekleri yatırım yapmayı teklif eden Türk milyarder iş adamı Ferit Şahenk'in dikkatini çekti ve Orta Doğu'da daha fazla yer açmasına yardımcı oldu ifadelerini kullandı. Gazete ayrıca Nusret'in bir Instagram fenomenine dönüşmesini ve başta Amerika olmak üzere dünyanın çeşitli ülkelerindeki servetinden de bahsederken aşk hayatının ise gizemli bir şekilde saklandığının altını çizdi. Şimdi değerli izleyicilerim, bildiğiniz üzere sosyal medya çılgınlığı denilen bir çılgınlık dünyayı kasıp kavuruyor. Nusret de bana soracak olursanız sosyal medyanın ortaya çıkarmış olduğu enteresan tiplerden bir tanesi. Nusret'i takdir ediyor muyum? Evet, ediyorum. Niye diyeceksiniz? Nusret yapmış olduğu şu hareketle, bu Saltby denilen tuzlama hareketiyle Amerika Birleşik Devletleri'nden Avustralya'ya, Kanada'dan tutun Güney Afrika'ya, Norveç'e, kutuplara, Rusya'ya kadar artık kendisini tanımayan hiç kimse yok. Bu bir. İkincisi, Nusret bu tanınmışlığını paraya dökme boyutunda etrafında bulunan iş insanlarıyla çok güzel yol aldı. Şu an binmiş olduğu uçaklar, yatlar, katlar, ne bileyim aklınıza gelebilecek her şey aslında şununla başladı. Peki beni izleyenler arasında ben gibi, ben Nusret'e gitmedim hayatımda, gitmeyi de düşünmüyorum, gitmem de. Siz bu Nusret'in bu 1500 sterlin, 1000 euro, 1000 dolar, Arap ülkelerinde biliyorsunuz daha pahalı, 5-6 bin dolar hesaplar geliyor Amerika Birleşik Devletleri'nde bile. Onu da bırakın, sadece rezervasyon yapmak için İngiltere'de iddialara göre 50 sterlin para ödemeniz gerekiyor. Rezervasyon parası. Siz Nusret'e gidip, Nusret'in de yanı başınıza gelip eti tuzlamasını, o altın kaplama dediği eti bu kadar para verir misiniz? Bu bir. İkincisi, Nusret'le ilgili Amerikan medyasında geçtiğimiz günlerde enteresan bir haber vardı. New York'taki restoranında çalışan garsonlar Nusret'i mahkemeye verdiler. Gerekçe ise bahşiş paralarının kendilerine verilmemesi. Normalde biliyorsunuz bu tip baksa ya da işte bahşiş vesaire verildiğinde bunların restoranda çalışan kişilere pay edilmesi gerekiyor. Yani patronun parası değil. Bu kişiler Nusret'ten bu parayı istiyorlar ama hiçbir şekilde verilmiyor ve bu kişiler aynı zamanda işten kovuluyor. Ve bu garsonlar gidiyorlar, durumu mahkemeye intikal ettiriyorlar. Mahkeme sonucunda Nusret'in 200 bin dolar ödemesine karar veriliyor. 200 bin dolar. Nusret'i etkiler mi?
Çerez parası etkilemez. Şimdi Nusret gibi aşağılardan gelip yani restoranın bulaşıkçılığından başlayıp daha sonra patron olmak ve dünya markası haline gelmek çok çok zor işler. Ama bu ve benzeri haberleri gördüğümüzde tabii ki doğal olarak üzülüyoruz. Sen her seferinde yayınlamış olduğun bu fotoğraflarda, resimlerde halkın içerisinden geldiğini söylüyorsun derler adama. Şimdi bu Amerika'daki bu olay mahkeme kararından bahsediyorum. Seni suçlu bulmuş. Restoranını suçlu bulmuş. Bununla ilgili olarak her ne hikmetse hiçbir tane köşe yazarı dünyada, hiçbir tane Türkiye'de doğru düzgün haber sitesi, gazete, televizyon haber yapmadı arkadaşlar. Şimdi iyiye iyi, kötüye kötü diyeceksin. Nusret'in bu tavrı, garsonların parasını eğer almışsa, mahkeme öyle diyor, almışsın diyor, vermemişsin milletin parasını diyor. Ben söylemiyorum bunu. Bu doğru bir yaklaşım değil. Bu bir. İkincisi, bu sosyal medya çılgınlığının gelmiş olduğu noktayı gösteren en önemli markalardan bir tanesi Nusret bana göre. İnsanlar Nusret'e gidip Nusret'te check-in yapmak, işte Instagram'a, Facebook'a neyse Twitter'a nereye neyi kullanıyorsa bunlar da kendisini bak ben Nusret'e gittim demek için binlerce dolar, binlerce euro, binlerce lira, binlerce sterlin hesap ödüyor. Yani toplasan 1 kilo yarım kilo et üzerine işte o altın suyunu işte şey yapıyor al sana gold steak diye geçtiği bir şey. Fiyatlara baktık uçuyor. Sol şeritten gidiyor. Sol şeritten 300 ile gidiyor. Yani oturduğunuzda bizim gibi insanlar 4-5 ayda kazandıkları paraları bir gecede tabii ki veremez ama verenler var, paraları var, gidiyorlar. Gidenlere de bir şey söylemiyoruz, eleştirmiyoruz, yanlış anlamayın. Sadece sosyal medyanın insanları hangi noktaya getirdiğini anlatmak için bu haberi sizinle paylaşıyorum. Şimdi Nusret, Allah daha çok versin, kazansın. Ama insanların içine düştüğü hastalığı gösteriyor bize. Sosyal medya hastalığı. İnsanlar bir tane like alabilmek için, insanlar kendilerini gösterebilmek için, yani şu cep telefonunun içerisinde kendilerini birilerine gösterip bak ben buyum, buraya gidiyorum, gücünü göstermek, psikolojisini göstermek, zenginliğini göstermek, evini, arabasını, tarlasını, bilmem nesini gösterebilmek için sosyal medya manyağı haline gelmişler var. Kusura bakmayın. Paylaşmış olduğu fotoğraflara az sayıda like geldiğinde psikolojileri bozulanlar var. Evet. Çok beğenildiğinde mutlu olanlar ve paylaşmış olduğunun 2 katını yapan manyaklar da var. Bana göre öyle, kusura bakmayın. Bunlar sosyal medya manyağı. Hani zihinlerine, şahıslarına bir şey demiyoruz. Ben bunlara sosyal medya manyağı diyorum. Bu nedir ya? Ben yemeğini yedin, onu yaptın, bunu yaptın. Ona bir şey söylemiyoruz zaten. Kim ne diyebilir? Kimse sana karışamaz. Ben sadece sosyal bir tahlil yapıyorum. Bakın. Olan var, olmayan var, özenen var. Toplumlarda lükse özenen gençler, çocuklar, aileleriyle problemler yaşayanlar, yoksul insanlar var. Onlar da buradan görüyorlar. Ben Nusret'e niye bunu yapıyorsun demiyorum. Ben Nusret'e özenen, Nusret'te kendisini göstermek isteyen ya da zengin, ünlü, yıldız, magazin dünyasındaki birilerine özenenlerden bahsediyorum. Bakın, magazin dünyası özellikle Türkiye'de tam bir bataklık. Ciğeri 5 para etmeyen, topluma hiçbir katkısı olmayan pek çok kişi, hepsi için söylemiyorum, pek çok kişi Türkiye'de zirvelere çıkartılır. Aslında onlar birer rezildir. Evet, mesleğimden dolayı pek çok kişiyi tanıyorum, biliyorum. Onların bizim toplumumuza, gençlerimize, çocuklarımıza, toplumun tamamına verecek bir şeyleri yok. Bu ülkenin, Türkiye'nin şöyle bir özelliği var. Rezilleri vezir etmek gibi bir özelliği var Türk halkının. Rezilleri vezir etmek gibi bir özelliği var. Magazin dünyası bataklığın, pisliğin içerisinde özellikle de bu sosyal medya kullanımı yaygınlaştırıldıktan sonra bu rezilliklerini zirvelerin zirvelerine çıkardılar. Tap yaptılar, zirvelere çıktılar. Ama
gençler, çocuklar, olanlar, olmayanlar, onlara özenenleri düşündüğümde çok üzülüyorum. Gençler özellikle de 20'li yaşlarda, 10'lu yaşlarda olan çocuklar doğru hayatın onların yaşamış olduğu hayat olarak biliyorlar. Aslında onların o Instagram'da, diğer sosyal medya hesaplarında, gazetelerde, magazin sayfalarında görünen yüzlerinin arkasında büyük bir bataklık olduğunu bilmiyorlar. Pek çoğu için söylüyorum, hepsi için söylemiyorum. İşini dürüst yapan, başarılı olan onlar ayrı. Ben bu milletin aslında birer rezil olup vezir ettiklerinden bahsediyorum. Evet. Magazin dünyasında bulunanların pek çoğu böyle. Ben bu söylediklerim Nusret için geçerli değil. Nusret'i ben takdir ediyorum. Başarılı olduğuna inanıyorum. Gerçekten sosyal medyada bir fenomen olup bunu da paraya çeviren, hem de öyle böyle değil, büyük bir iş insanı bana göre Nusret. Evet. Hadi yapın bakalım, yapabiliyor musunuz? Şimdi bazıları dedi yak ya, abarttın. Yap hadi göreyim. Amerika'da, Katar'da, orada, burada, hadi açsana restoranları göreyim ben seni. Ya da dünyanın en büyük markaları bırak seni. Seni bırak. Hadi dünyanın en büyük markaları gitsinler New York'ta, Washington'da, Londra'da, orada, burada restoranlar açsınlar. Kapısında kuyruklar olsun ikinci gün ya da ilk gün. Başarılı değil mi kardeşim bu adam? Başarılı. Takdir edeceğiz. Nusret ayrı. Ben bu magazin dünyasında sosyal medyada yer alan bu hokkabazlara söylüyorum. Aman çoluk çocuğunuzu, gençleri, beni izleyen gençler de var. Arkadaşlar bu ekranlarda, sosyal medyada o janjanlı pozlar veriyorlar falan filan ya. Bunların hepsi arkadaşlar çöp. Bak, oturup çoğuyla bir bardak çay içmezsiniz. Bunu emin olun. İçten, yürekten söylüyorum bunu arkadaşlar. Benden size söylemesi, oturun bunlarla 5 dakika sonra sıkılırsınız, konuşacak bir şeyleri yok. Boş, teneke. İnanın böyle, çoğu böyle. Değerli izleyicilerimiz, bu konuyla ilgili gerek Nusret, gerekse bu magazin dünyasının rezilleri ama vezirleri olarak gösterilenleri konusunda neler düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Lütfen bu konuyla ilgili görüşlerinizi bu yayınımızın altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Bunun yanı sıra sizlerden hasreten ricam, eğer beğendiyseniz bir like atın, bir beğenin. Bunun yanı sıra kanalımıza hala abone olmadıysanız da mutlak surette dünyanın dört bir yanında olan, Türkçe konuşan, herkesi buluşturan bu kanalımızda da sizleri abone olarak görmek istiyoruz. Abone olmanızı sizlerden hasreten rica ediyorum.